Pamiarsa, pasien terkonfirmasi positif COVID-19 tanpa gejala, sane sadurungnyane ngamargiang isolasi mandiri, mangkin kagingsirang ka genah isolasi sane kasiagayang pemerintah Provinsi Bali. Ucap kauningayang Sekretaris Daerah Buleleng Gede Suyasa daweg Anggara siang. Manut Suyasa, pasien asimptomatik utawi tanpa gejala sane terkonfirmasi karencanayang pacang ngamargiang isolasi ring hotel sane wenten ring Buleleng nganutin perintah pemerintah pusat. Nanging angganing hotel ring Buleleng marasa osah santukan durung wenten regulasi sane janten saking Provinsi Bali mapaiketan ring penanganan pasien tanpa gejala sane isolasi mandiri inucap. Rasa osah metu prade wenten pasien mamurug rikala ngamargiang isolasi ring hotel, minakadi nenten kayun meneng ring kamar utawi ketah mabebaosan sareng pasien tiosan utawi petugas hotel. Satios punika, angganing hotel marasa pocol, sangkaning nenten pacang wenten tamiu sane kayun nyewa kamar ring hotel inucap. Penyiapan hotel di Buleleng dalam rangka melakukan isolasi mandiri, ya, yang sebelumnya dilaksanakan di rumah masing-masing, kemudian dipindahkan ke hotel. Kami sudah rapatkan dua kali, ya, kemarin dan memastikan hari ini hotel-hotel yang bersedia. Kemarin identifikasi beberapa hotel. Hanya kendalanya di Buleleng bahwa hotel yang bersedia cenderung adalah hotel non bintang. Jadi hotel non bintang. Jadi tidak mesti harus hotel bintang tiga. Ya, di Buleleng kan terbatas ada hotel berbintang. Ya, sehingga kami mengusulkan kepada pihak BPD provinsi supaya diizinkan menggunakan hotel non bintang. Karena selama ini kan ketentuannya hotel bintang dua dan tiga. Sane mangkin pemerintah daerah Buleleng pacang ngingsirang pasien asimptomatik ka genah isolasi saking pemerintah Provinsi Bali ring Hotel Ibis. Komang Yuda, Bali TV.